Prefaciones vulgate Clementine Haec est transscriptio vocis a societate libri voce facta Omnia quae hic conservantur bono publico usu sunt Velut pluscias velut societate majuves utinam revisas locum interrealem librivox.org Prefacio huius editionis clementis pape octavi nomen casu vulgate aderet. Haec enim sanctarum scripturarum editio, cum sexto quinto regnante patrata fuisset, illo mortuo tandem sub pontificatu clementis publicata est. Attamen vere decet ut iste clemens, cum sit institutorum concilii tridentini emuli exemplar, hoc bonum eiusdem sunodus fructum perficiat. Sapientissimo fretus consilio sancti Filippi neri, sancti spiritus caritate ex estu ad ecclesiasticam disciplinam reparandam et errores corrupte lasque extirpandas, indefesse laboravit, et pro ecclesie libertate acriter pugnavit tantum autem clemens fidem catholicam tutus est opere et sermone quantum et ipsius vulgata revelationem dei ab imminentibus periculis custodivit Hieronymi enim doctoris maximi ex lingua hebraea translatione ita per non gentos annos fruiti sunt doctissimi ecclesiae filii ut cetera translationes latine pene evanuissent illius autem innumerabilibus vicibus descripte tot fuisse exemplaria quot codices quando ergo Lutherus flagitiosa rebellione ab ecclesia decivit hac confusione abusus est ut verba evangelii corrumperet et suam falsam doctrinam defenderet quam ob causam opus erat ut autentica divinarum scripturarum editio, diligenter emendata atque castigata, imprimeretur cum plena apostolice sedis auctoritate. Sacrosanta itaque tridentina synodus, spiritu santo gubernante, hoc iussit et abea iussum, a clemente octavo est consummatum, porro vigesimo seculo incipiente antiquissimis iam alteris manuscriptis alium de inventis ut biblia editionem puram accuratanque ecclesia semper haberet sollicitus santus pius decimus commissioni pontifice de re biblica mandavit ut prestinam ieronimi versionem quantum fieri ripotuit, componeret primo cardinali Gasquet de inde domino Enrico Quentin hoc onus delegatum est. Novissime defunctis illis abbatia pontificia sante Ieronimi a Pio XI Rome fundata est, ut monachi benedectini artis critice peritissimi ibi opus emolirentur. Singulis de inceps annuentibus papis, minutem santi libri emittebantur et postremo anno salutis millesimo non gentesimo nonagesimo quinto biblia tota perfecta est interim heu interveniebant eventus infelices apud ecclesiam santus pius decimus voluerat constabiliri translationem pristinam santi ieronimi ut exinde confectura esset vulgata ad usum ecclesiae quam accuratissime repurgata sed illius voluntate parvi pendentes malebant viri tumidi translationem novam secundum gustus proprios facere interpretationem vero ieronimi negligere omnino qui in etiam aetate nostra errore illi pessimi quos idem pius vehementissime condemnavit ecclesiam dei aperte infestant, festant et luterus dimidium errorum coe nostrorum non cogitavit oportet nos igitur vulgatam clementinam fideliter amplexari donec omnibus instauratis in Christo pi decimi propositum demum efficiatur Scribebam Londini in Festo Domini Nostri Iesu Christi Regis 31 Octobris millesimo quarto ex Concilio Tridentino sessione quarta 8 Aprilis millesimo quinquagesimo quadragesimo sexto Decretum de Canonicis Scripturis Sacrosanta Ecumenica et Generalis Tridentina Synodos in spiritu santo legitime congregata presidentibus in ea et isdem tribus apostolice sedis legatis hoc sibi perpetuo ante oculos proponens ut sublatis erroribus puritas ipsa evangelii in ecclesia conservetur quod promissum ante per profetas in scripturis santis dominus noster Iesus Christus Dei filius proprio ore primum promulgavit deinde per suos apostolos tamquam fonte omnis et salutaris veritatis et morum discipline omni creaturae predicari iussit per speciensque hanc veritatem et disciplinam contineri in libris scriptis et sine scripto traditionibus quae ab ipsius Christi ore ab apostolis accepte aut ab ipsis apostolis spiritu sancto dictante quasi per manus tradite ad nos usque per venerunt orthodoxorum patrum exempla secuta omnes libros tam veteris quam novi testamenti cum utriusque unus deus sit auctor nec non traditione ipsas, tum ad fidem, tum ad amores pertinentes, tanquam vel oretenus a Christo, vel a Spiritu Sancto dictatas, et continua successione in ecclesia catholica conservatas, pari pietatis affectu ac reverentia suscipit ac veneratur. Sacrorum vero, librorum indicem huic decreto ascribendum censuit, ne cui dubitatio suboriri possit quinam sint qui ab ipsa synodo suscipiuntur sunt vero infrascripti testamenti veteris quinque moesi id est genesis exodus leviticus numeri deuteronomium iosue iudicum rut quatuo regum due paralipomenon esdre primus et secundus qui dicitur Neemias, Tobias, Judit, Ester, Job, Psalterium Davidicum centum quinquaginta psalmorum, parabole, Ecclesiastes, Canticum Canticorum, Sapientia, Ecclesiasticus, Isaías, Jeremias, cum Baruc, Ezechiel, Daniel, duodecim profete minores, id est Osee, Joel, Amos, Abdias, Ionas, Micheas, Naum, Habacuc, Sophonias, Ageus, Zacharias, Malachias, duo Macabeorum, primus et secundus. Testamenti novi, quatur Evangelia, secundum Mateum, Marcum, Lucam, Ioannem, actus apostolorum a Luca evangelista conscripti, quatuordicim epistole Pauli apostoli, ad Romanos, due ad Corinthios, ad Galatas, ad Efesios, ad Filippenses, ad Colossenses, due ad Thessalonicenses, due ad Timoteum, ad Titum, ad Philemonem, ad Hebreos, Petri Apostoli due, Ioannis Apostoli tres, Iacobi Apostoli una, Iude Apostoli una, ed Apocalypsis Ioannis. Se qui sautem libros ipsos integros cum omnibus sui spartibus pro ut in ecclesia catholica legi consue verunt et in veteri vulgata latina editione habentur pro sacris et canonicis non susceperit et traditiones predictas scientes et prudens contemserit anathema sit Decretum de editione et usu sacrorum librorum in super eadem sacrosanta synodus considerans non parum utilitatis accedere posse ecclesiae dei si ex omnibus latinis editionibus quae circumferuntur sacrorum librorum quae nam pro autentica habenda sit innotescat, statuit et declarat ut haec ipsa vetus et vulgata editio quae longo tot saeculorum usu in ipsa ecclesia probata est in publicis lectionibus disputationibus predicationibus et expositionibus pro authentica habeatur et nemo illam reicere cuovis vis pretextu audeat vel presumat praeterea ad coercenda petulantia ingenia decernit ut nemo sua prudentiae in nixus in rebus fidei et morum ad edificationem doctrinae christianae pertinentium sacra scripturarum ad suos sensus contorquens contra eum sensum quam tenuit et tenet santa mater ecclesia cuius est judicare de vero sensu et interpretatione scripturarum santarum aut etiam contra unanimem consensum patrum ipsam scripturam sacram interpretari audiat etiam si huiusmodi interpretationes nullo unquam tempore in lucem edende forent qui contravenerint per ordinarios declarentur et apaenis aiure statutis puniantur. Sed et impressoribus modum in hac parte, ut aparest, imponere volens, quae iam sine modo hoc est putantes sibi licere, quid quid libet sine licentia superiorum ecclesiasticorum, ipsos sacre scripture libros, et super illis annotationes et expositiones quorum libet indiferenter, sepe tacito, sepe etiam ementito prelo, et quod gravius est, sine nomine auctoris impremunt, alibi etiam impressos libros hoius modi temere venales habent, decernit et statuit, ut post hac sacra scriptura potissimum vero hec ipsa vetus et vulgata editio, quam emendatissime imprimatur nullique liciat imprimere vel imprimi facere quos vis libros de rebus sacris sine nomine auctoris neque illos in futurum vendere aut etiam apud se retinere nisi primum examinati probatique fuerint ab ordinario sub pena anathematis et pecunie in canone concilii novissimi lateranensis apposita, et si regulares fuerint ultra examinationem et approbationem hoiusmodi, licentiam quoque a suis superioribus impetrare teneantur, recognitis per eos libris justa formam suarum ordinationum, qui autem scripto eos communicant vel evulgant, antea fuerint, e vulgant nisi ante examinati probati fuerint et isdem penis subiacent quibus impressores et qui eos habuerint vel legerint nisi prodiderint autorem pro auctoribus habeantur ipsa vero hoyusmodi librorum probatio inscriptis detur atque ideo in fronte libri vel scripti vel impressi autentice appareat id totum hoc est et probatio et examen gratis fiat ut approbanda probentur et reprobentur improbanda posse hac temeritate illam reprimere volens qua ad profana quaeque convertuntur et torquentur verba et sententiae sacrae scripturae ad scurrilia scilicet fabulosa vana adulationes detractiones superstitiones impias et diabolicas incantationes divinationes sortes libellos etiam iam famosos mandat et precipit ad tollendam hoyusmodi in reverentiam et contentum et ne de cetero quisquam quomo dolibet verba scripturae sacrae ad hac et similia audeat usurpare ut omnes huius generis homines temeratores et violatores verbi dei iuris et arbitrii paenis per episcopos coerceantur clemens papa octavus ad perpetuam rei memoriam cum sacrorum bibliorum vulgate editionis textus summis laboribus ac vigiliis restitutus, et quam accuratissime mendis expurgatus, benedicente domino ex nostra typographia vaticana in lucem prodeat, nos, ut in posterum idem textus incorruptus ut decet conservetur, opportune providere volentes auctoritate apostolica tenore presenti un districtius in ibemus ne intra decem annos adata presentium numerandos tam citra quam ultra montes alibi quam in nostra Vaticana topographia a quoquam imprimatur elapso autem prefato decenio Eam cautionem ad iberi precipimus, ut enemo hanc sanctarum scripturarum editionem typis mandare presumat, nisi habito prius exemplari in topografia vaticana excuso, cuius exemplaris forma ne minima quidem particula de textu mutata, addita, vel abeo detracta, nisi aliquid occurrat quod topographice in curie manifeste ascribendum sit in vio labiliter observetur si quis vero topographus in quibus regnis civitatibus provinciis et locis tam nostre et sante romane ecclesiae dictioni in temporalibus subiectis quam non subiectis hanc eam dem sacrarum scripturarum editionem intra decennium predictum quo quo modo elapso autem decennio aliter quam iusta hoius modi exemplar uta prefertur imprimere vendere venale sabere aut alias edere vel e vulgare aut sic quis bibliopola a se vel abalis quibus vis post datam a presentium huius editionis impressos libros seu imprimendos a prefato restituto et correcto textu in aliquo discrepantes seu ab alio quam a topografo vaticano intra decennium excusos pariter vendere venales proponere vel e vulgare presumserit ultra amissionem omnium librorum et alias arbitrio nostro infligendas penas temporales etiam maioris excommunicationis sententiam eo ipso incurrat a qua nisi a romano pontifice praeterquam in mortis articulo constitutus absolvi non possit mandamus itaque universis et singulis patriarchis archiepiscopis episcopis ceterisque ecclesiarum et locorum etiam regularium prelatis ut presentes litteras in suis quisque ecclesis et jurisdictionibus ab omnibus inviolate perpetuo observari curent ac faciant contradictores per censuras ecclesiasticas aliaque opportuna iuris et facti remedia, appellazione posposita, compesendo invocato etiam ad hoc, si opus furit auxilio bracii secularis, non obstantibus constitutionibus et ordinationibus apostolicis, ac in generalibus provincialibus vel synodalibus conciliis editis generalibus vel specialibus, ac quorum conque ecclesiarum ordinum congregationum collegiorum atque universitatum etiam studiorum generalium juramento confirmatione apostolica vel quavis firmitate alia roboratis statutis et consuetudinibus ac privilegiis indultis ac litteris apostolicis in contrario quo modo cumque emanatis et emanandis quibus omnibus adunc effectum latissime derogamus ac derogatum esse decernimus volumus aut ut praesentium trans suntis etiam in ipsis voluminibus impressis et adem in judicio et extra fides ubique ad adibeatur quae ipsis presentibus ad iberetur si forent exhibite vel ostense datum rome apud santum petrum sub annulo piscatoris die nono novembris millesimo quingentesimo nonagesimo secundo pontificatus nostri anno primo marcellus vestrius barbianus prefatio ad lectorem ex edizione Vaticana anni millesimi, quingentesimi, nonagesimi secundi. In multis magnisque beneficiis, quae per sacram tridentinam sunodom ecclesiae suae deus contulit, id in primis numerandum videtur, quod inter tot latinas editiones divinarum scripturarum, solam veterem ac vulgatam quae longo tot saeculorum usu in ecclesia probata fuerat gravissimo decreto authenticam declaravit nam utillud omittamus quod ex recentibus editionibus non pauce ad hereses huius temporis confirmandas licenter de torte videbantur ipsa certe tanta versionum varietas atque diversitas magnam in ecclesia dei confusionem parere potuisset iam enim hac nostra aetate illud fere e venisse constat quod santus hieronymus tempore suo accidisse testatus est tot scilicet fuisse exemplaria quod codices cum unus quisque pro arbitrio suo aderet vel de traeret cuius autem veteris ac vulgate editionis tanta semper fuit auctoritas, tanque excellens prestantia, ut eam ceteris omnibus latinis editionibus longe anteferendam esse, aput equos judices in dubium revocari non posset. Qui nanque in ea libri continentur, ut a maioribus nostris quasi per manus traditum nobis est, partim ex ante Hieronymi translatione vel emendatione suscepti sunt partim retenti ex antiquissima quadam editione latina quam santus Hieronymus communem et vulgatam santus Augustinus italam Sanctus Gregorius veterem translatione appellat. Ac de veteris quidem huius sive ita editionis sinceritate, atque praestantia praeclarum sancti Augustini testimonium extat in secundo libro de doctrina christiana ubi latinis omnibus editionibus quae tunc plurime circumferebantur italam preferendam censuit quod esset ut ipse loquitur verborum tenacior cum perspicuitate sententiae. De santo vero Hieronimo multa extant veterum patrum egregia testimonia eum enim santus Augustinus hominem doctissimum ac atrium linguarum peritissimum vocat atque eius translationem ipsorum quoque Hebraeorum testimonio verace messe confirmat eum dem santus Gregorius ita predicat ut eius translationem quam novam appellat ex abreo eloquio cuncta verius transfudisse dicat, atque id circo dignissima messe, cui fides in omnibus habeatur. Santus autem Isidorus, non uno in loco hieronumianam versionem ceteris omnibus anteponit, e anque ab ecclesiis Christianis communiter recipi ac probari affirmat, quod sit in verbis clarior et veracior in sententiis. Sophronius quoque vir eruditissimus sancti Hieronymi translationem non latinis modo sed etiam grecis valde probari animadvertens tanti eam fecit ut apsalterium et profetas ex Hieronymi versione in grecum eleganti sermone transtulerit Porro qui secuti sunt viri doctissimi Remigius, Beda, Rabanus, Haimo, Anselmus, Petrus, Damiani, Ricardus, Ugo, Bernardus, Rupertus, Petrus Lombardus, Alexander, Albertus, Thomas, Bonaventura, ceterique omnes, qui his non gentis annis in ecclesia floruerunt, santi Hieronymi versione, ita sunt usi, ut cetera quae pene innumerabiles erant quasi lapse de manibus a theologorum penitus obsoleverint quare non in merito catholica ecclesia sanctum Hieronymum doctorem maximum atque ad scripturas sacras interpretandas divinitus excitatum ita celebrat ut iam difficile non sit illorum omnium damnare judicium qui vel tam eximi doctoris lucubrationibus non acquiescunt, vel etiam meliora, aut certe paria, prestare se posse confidunt. Ceterum, ne tam fidelis translatio, tanque in omnes partes ecclesiae utilis, vel inuria temporum, vel impressorum incuria, vel temere emendantium audacia, ulla ex parte corrumperetur, eadem adem sacrosancta synodus tridentina illud decreto suo sapienter adiecit ut hac ipsa vetus ac vulgata editio emendatissime quod a fieri posset imprimeretur neque ulli liceret et amasine facultate et approbazione superiorum excudere quo decreto simul tupographorum temeritati ac licentiae modum imposuit et pastorum ecclesiae in tanto bono quam diligentissime retinendo et conservando vigilantiam atque industriam excitavit et quam vis in signum academiarum theologi in editione vulgata pristino suo nitori restituenda magna cum laude laboraverint qui tamen in tanta re nulla potest esse nimia diligentia et codices manuscripti cum et vetustiores summi pontificis iussu conquisiti atque in urbem advecti erant et demum quoniam executio generalium conciliorum et ipsa scripturarum integritas ac puritas ad curam apostolice sedis potissimum pertinere cognoscitur. Ideo Pius Quartus Pontifex Maximus pro sua in omnes ecclesiae partes incredibili vigilantia lectissimis aliquot sante romane ecclesiae cardinalibus aliisque tum sacrarum litterarum tum variarum linguarum peritissimis viris eam provinciam inciam demandavit ut vulgatam editionem latinam adibitis antiquissimis codicibus manuscriptis inspectis quoque hebraicis recisque bibliorum fontibus consultis denique veterum patrum commentariis accuratissime castigarent quod itidem institutum pius quintus prosecutus est verum conventum illum ob varias gravissimasque quae sedis apostolicae occupationes iam dudum intermissum sextus quintus divina providentia ad summum sacerdotium evocatus ardentissimo studio revocavit et opus tandem confectum typis mandari iussit quod cum iam esset excusum et tut in lucem emitteretur idem pontifex operam daret anima advertens non pauca in sacra biblia preli vicio irrepsisse quae iterata diligentia indigere viderentur totum opus sub incudinem revocandum censuit atque decrevit id vero cum morte preventus prestare non potuisset Gregorius decimus quartus qui post urbani septimi duodecim dierum pontificatum sexto successerat eius animi intentionem executus perficere aggressus est amplissimis aliquod cardinalibus aliisque doctissimis viris ad hoc iterum deputatis sed eo quoque et qui illi successit innocentio nono brevissimo tempore de hac luce subtractis tandem sub initium pontificatus clementis octavi cui nunc ecclesiae universae gubernacula tenet opus in quod sixtus quintus intenderat deo bene iuvante perfectum est Accipe igitur Christiane lector eodem clemente sumo pontifice annuente ex Vaticana typographia veterem ac vulgatam sacrae scripture editionem quanta fieri potuit diligencia castigatam, quam quidem sic ut omnibus numeris absolutam pro humana imbecillitate affirmare difficile est ita ceteris omnibus quae ad hanc usque diem prodierunt emendatiorem puriorenque esse minime dubitandum et vero quam vis in hac bibliorum recognizione in codicibus manuscriptis hebraeis graecisque fontibus et ipsis veterum patrum commentariis conferendis non mediocre studium adibitum fuerit In actamem per vulgata lezione sicut non nulla consulto mutata, ita etiam alia, quae mutanda videbantur, consulto immutata relicta sunt. Tumquod ita facendum messe ad offensionem populorum vitandam santus Hieronymus non semel admonuit, tumquod facile fieri posse credendum est, ut maiores nostri, qui ex hebraeis et grecis latina fecerunt copiam meliorum et emendatiorum librorum habuerint quam hii qui post illorum aetatem ad nos pervenerunt qui fortasse tam longo tempore identidem describendo minus puri atque integri evaserunt tum denique qui a sacre congregationi amplissimorum cardinalium aliisque eruditissimis viris ad hoc opus a sede apostolica delectis propositum non fuit novam aliquam editionem cudere vel antiquum interpretem ulla ex parte corrigere vel emendare Sed ipsam veterem ac vulgatam editionem latinam amendis veterum librariorum nec non pravarum emendationum erroribus repurgatam sue pristine integritati ac puritati quod eius fieri potuit restituere. E aque restituta, otquam emendatissime imprimerentur iusta concilii ecumenici decretum pro viribus operam dare. Porro hinaca editione nihil non canonicum nihil ad scititium nihil estranium apponere visum est atque ea causa fuit cur liber tertius et quartus esdre inscripti quos inter canonicos libros sacra tridentina synodus non annumeravit ipsa etiam manasse regis oratio quae neque hebraice neque grece quidem extat neque in manuscriptis antiquioribus invenitur neque pars est ulius canonici libri extra canonice scripture seriem posita sint et nulle ad marginem concordantia quae post hac inibi apponi non prohibentur nulle note nulle varie lectiones nulle denique prefationes nulla argumenta ad librorum initia conspiciantur sed sicut apostolica sedes industriam eorum non damnat, qui concordantias locorum varias lectiones, prefationes santi Jeronumi, et alia id genus in alis editionibus in ita quoque non proibet quin alio genere caracteris in hac ipsa vaticana editione eius modi adiumenta pro studiosorum commoditate, aquae utilitate in posterum adiciantur et tamen ut lectiones varie ad marginem ipsius textus minime annotentur finis prefacionum